Davao Durians is not just a rugby club. We are more than that. Kanang unsa nang rugby kana mo na ilang perminti ginapangutana na unsa din ang rugby ano na kanang mo nang nasa mga bata sa kilid-kilid na nagasimot so parang huy dili man good. Describe it as an unexpected experience because I didn't expect to be playing in this club and playing this kind of sport. The experience in the team was a bit difficult at first, knowing that the sport is a contact sport and sometimes it is not open for women themselves. So at first it was challenging to involve myself in the club, be more active and be more participative in the different events. But at the same time, it made me happy as a way to stress leave in school, especially we started in grade school. So every after school or classes, we'd run out of the field and play the sport itself. So it was a good and memorable experience in my childhood. Life-changing. Life-changing. Kay sa kung i-compare nato sa other sport, kay ang rugby man gud daghan kay siya values na ma-apply nato dili lang sa field pati sa atong daily life. As far as I know before, the sport was really engaged before the pandemic. We had certain tournaments locally like Batang Pinoy and even international representing the country in Singapore. So I guess it is widely known, but as we all know, there are more favorable or some people really like the other sports. So as we all know, the people who are passionate enough to stay are always there to be of support. Gina-encourage ko nila na mupadayon ani na sports kay syempre love mo na mo ni as a team and sa family pod na ako emotionally kanang makadungog lang ko sila ang mga congrats ako na makadawat kog mga achievements ani na sports kay malipay ko mao nang ganahan ko mupadayon and sa akwa pong warag pangandoy ani na sports sa Davao Durians. Siguro naka-represent ko as Pilipinas sa Malaysia nga Dula Invitational and champion mi sa Batang Pinoy tong 2019. Practice lang siguro nagipakita na ko sa akong mga coach na persigido jud among team na modaog, persigido jud ang Davao Durians na modaog jud. Mga leadership training, a workshop, mga coaching, mga ingana. So daghan siya mga opportunity na makatabang sa mga personally. Pero kami karon as seniors, one of way na maka-recruit mi kay for example kanadriya sa Prof Park, mas piliyon na mo tong field na kanang ma-expose gyud gani mi. For example kanina daplin lang sa dalan. So kani isa na pud sa way na mo na ma-expose mi. Sa mga SOS child kay diri man ni perminti dili lang mga SOS child ang mag-apil og rugby ba kundi kanang uban pud na mga local na mag-join pud sa amuha or mga gusto pa mag-join sa amuha. Dako siya na na impact sa mga experiences kay pwede man namo siya i-share tapos pag sila ma-inspire or ma-motivate so mo join sila. Kadayawan tournaments, teams, players present. So for me, makita lang nimo ang presensya sa mga players other teams from Davao kay makita nimo nga willing pud jud sila mag-sacrifice silang time. So kana pa lang daan makita nimo ma-measure nimo nga kaya i-overcome ang isa ka butang kay willing man mo participate ang tanan. Pero ang lang jud ang nakababag lang jud kay ang uban lagyo na walay pamasahe tapos ang schedule sa school kanya-kanya jud mig bayad, kanya-kanya mig
pangitag paagi para lang makalarga kanang wala kay sponsor. Lisod siya para sa mua kay imbis na dagan ng players, magkaanam-anam na og kagamay tungod sa financial. Na line up mong good mi sa una pero dagag kauban na wa jud nakauban kay to na financial problem ana. It is hard kay most of us are just students also. Then wala yung mga budget pa. Ang transportation padong sa field nga among adtuan o actually ang kainit po jud. I mean given naman sa sport ng init jud. Pero knowing nga padoong pa lang for example sa Crocodile Park mi mag-training, then ako'y kauban nga from Bunawan, ako'y kauban nga from Turil. Like makita po nimo ilang dedication nga mo training kay knowing sa kalagyo silang lugar. Tapos pag abot sa field magbayad pa mi. So mo nang isa sa struggles na mo jud ang transportation o ang field. Napoy uban na mo duo lang sa amo adiri like diri sa Croc mangutana sila unsa na nga sports ana gina-introduce namo sa ila unsa among ginabuhat or unsa ang rugby anang to. And sa social media kay effective po jud siya kay every week naga-post pod mig mga content, so every week pod napod naga-reach out. So yeah, effective po siya somehow. Ang question kay kanus ata magkausa o kanus ata mag-isa. Raging anak good na motto ko ya. So parang ako kay kanang didira kanang mga challenges, problem dira ko na ako lang kay kanang sa magkausa kay syempre pwede man na mga bandings kanang mga family gathering mga pero kanang mga problems kay na pwede gud nato siya ma-share sa atong family or friends pero kuan man gud kanang murag ikaw ra man gud gyapon kay nobody could save yourself except yourself ra man gud jud. So mo na ako ang ba Kay ang goal man dyan sa team is madaog, so enjoy na lisod kay syempre ang basta training dili man na siya ingon na dali lang kaayo. Pinagi sa imuhang mga kauban sa palibot sa team nimo kay makatabang siya para ma-motivate ka na mo training na mas maningkamot. I believe it's the people around me. It's my coaches, my teammates themselves. They were there to push me to my limit, to do my best and be more open to opportunities that I have. Those opportunities help me to be the person I am, to shape me in every step of the way. We don't think of our players to just play and stick around for the club. We want them to become leaders one day. We want them to change in any way the community. That's why we have sports for development programs because hindi lang sa sport, hanggang sa sport ang natutunan nila. Parang ate and kuya kasi sila, no? Kapatid, brothers, sisters. Really, we're a family. Kaya we really want our stories to be heard kasi if hindi sasali sa club, they just see us on social media or just see us on the side while we are playing, they wouldn't be able to experience how it is being part of our club. So hopefully, talaga, how these stories, not my stories, the stories from our youth who've achieved a lot, ang marinig ng mas marami. One thing we're pushing for is safeguarding in sports, something that not the entire Philippines is very familiar yet, but when there's safe space in our sports community, imagine if we can expand that to the bigger community and we provide that safe space for everyone. And it starts with our club. Nanampod good may kanang different path karon kay mga naman may naga-reach naman may sa mga dreams. So parang nanapoy mo sunod na mga grassroots na sa amuang kay dili man jud mi perminti as athlete ana. So as kanang team nako kay marag sila og mga grassroots na mosunod sa amo para napod mi legacy. Padayon lang bisag kapoy kay in the future man kanang mga efforts na gipanghatag nimo ani kay magbunga ra man jud na in the future para sa kuha ana.
for best and worst, I guess it's the community themselves sticking together during those experiences. Despite all of it, we were there to support and maybe give more opportunities to one another, pushing each of ourselves to be more active or go back to the sport. So yeah. Pero at the same time, ma-realize guro sa uban players or other teams nga if madunggan nila ang among struggles ana willing gyapon mi ma-train murag basig inspiring siya or makakuha or motivating sa other players pod nga wala din sila yung mga kwarta, wala yung mga budget para sa field pero naga-training gyapon sila ana. 1, 2, 3. Kumpara kumpara sa ubang sports na dagag sponsor like ang basketball sa kayo kanang sikat kay na sports nagagatan-aw dag player so lahi jud ang rugby kay gamay ra jud siyang na ang environment niya lahi pud. We grew a little bit older and there are different responsibilities that we have right now, so going back to it and having passion once more to commit is one of the greatest things that I could do. Representative food me as a Philippine national players, tama ba? Davao. And tama pod kay ang rugby man gud is family oriented pod ba murag ana siya na part mo ng kami gitanan murag kinatreat ginamo as dili lang siya murag lang na friends ana family gud brotherhood gud mao ginamo ang bonding namo rugby community. Ingon na sila nga pero na wala mo gud mi kwarta. Ako na dili mo gud tama gud kay ka-practice mo gud tanin niyo para kay ga-practice ta para maka-appeal ani.